Ruth and I just celebrated our 25th wedding anniversary. Ruth y yo acabamos de celebrar 25 años de matrimonio. I know we seem hardly old enough. Yo sé que no nos miramos como que tenemos 25 años juntos. But it's true, pero es verdad. It's been 25 years since we made our vows for one another. Hace 25 años que hicimos los votos del matrimonio before our families, ante nuestras familias, before our community, ante nuestras comunidades, our churches, nuestras iglesias, and our God, y nuestro Dios. It is not a promise easy to keep. No es una promesa fácil, siempre guardar. I fail often, yo fallo mucho, but we have found ways to keep it going. O sea, hemos hallado maneras de cómo seguir adelante. You fail, tú fallas, some might ask. Unos de ustedes tal vez me preguntan. Sure, I fail. De seguro, yo sí fallo. Some may immediately think infidelity. Hay unos que van a pensar infidelidad. Well, some may call it that. Hay unos que usan esa palabra. Fidelity is a heavy word. Fidelidad es una palabra bastante pesada. I wrote my vows in a song to Ruth 25 years ago. Yo compuse mis votos en una canción para Ruth hace 25 años. It was the night before we were married. Era la noche antes de la boda. In fact, I worked on them late into the night. O sea, yo estaba desvelado ahí en la noche componiendo esas palabras. Now, I won't sing them today. No las voy a cantar hoy. But I will quote them. Pero sí se los voy a decir. And it goes like this. Va así. As surely as the sun will rise, tan seguro que el sol se levanta, as surely as the moon will shine, tan seguro que la luna se brilla, I will be by your side faithfully. Yo estaré a tu lado fielmente. I will be yours eternally. Seré tuyo para siempre. Ruthie, I love thee. Ruthie, te amo. As surely as the snow is white, tan seguro que la nieve es blanca, as surely as the candles give light, tan seguro que las velas dan la luz, I will be by your side faithfully. Yo estaré fielmente a tu lado. I will be yours eternally. Yo seré tuyo para siempre. Ruthie, I love thee. Ruthie, te amo. I will love and honor you. Te amaré y te honraré, and always to respect. Y siempre te respetaré. The greatest treasure, como el tesoro más querido, God has given me to protect, que Dios me ha dado a proteger. I will be by your side faithfully. Yo estaré a tu lado fielmente. I will be yours eternally. Yo seré tuyo para siempre. Ruthie, I love thee. Ruthie, te amo. If you think fidelity is simply staying faithful sexually, si piensas que la fidelidad solo incluye ser sexualmente fiel, then I think you might have misunderstood the concept. Tal vez malentendiste lo que es ser fiel. God's own relationship with the Israelites, we see in the Hebrew scriptures. Hasta la relación que tuvo Dios con los israelitos, lo que vemos en las escrituras de los hebreos, tells us of a sacred covenant,
nos cuenta de un pacto sagrado between God and the people, entre Dios y el pueblo, that was not sexual, que no era sexual, obviamente. In Jeremiah 31, en Jeremías 31, we read how God characterizes this relationship. Vemos ahí como Dios caracteriza o como ve esa relación. A covenant that they broke. Un pacto que han quebrado. Though I was their spouse, sino que yo era su esposo, says the Lord, dice Jehová. God refers to it as marriage. Dios lo refiere como que es un matrimonio. The covenant as relationship with one another is based on vows. Ese pacto es fundado en votos, commitments, compromisos, promises, promesas. As Christians, many of us believe this also. Como cristianos también, muchos de nosotros lo creemos también, así. We believe each human has the responsibility to acknowledge their own covenant with God. Creemos que cada ser humano, tiene esa responsabilidad de darse cuenta que tenga un pacto individuo con Dios. And understand that what that entails as they enter into relationship with Creator. Y saben lo que todo eso incluye cuando entran en esa relación con el Creador. As we are Church of the Covenant, como que nosotros somos la iglesia del pacto, I think for most of us this is no light matter. Para muchos de nosotros no es una cosa así ligera. Es una cosa pesada. It's a heavy thing. Much like the covenants of old, mucho como los pactos de antes, a covenant provides peace and security. El pacto provee paz y seguridad. Covenants were a way of survival. Los pactos eran medios de sobrevivir, para cómo sobrevivir. For example, you entered into a covenant with other tribes to avert war. Por ejemplo, entrarías un pacto con otros tribus para evitar una guerra. This secured peace between your people and other peoples. Esto aseguró una paz entre tu pueblo y los demás. But how does it work with God? Pero ¿cómo funciona con Dios? Is it to avert war? ¿Es para evitar una guerra? No, not a physical war. No en un sentido físico. But it does secure peace in a spiritual sense. Pero sí asegura una paz espiritual. Internal peace. Una paz internalizada. Peace of mind, paz de la mente. Peace in one's heart, paz en el corazón. And these manifest naturally as peace within the body itself. Y todo esto se manifiesta como una paz natural en el cuerpo. Internal peace is real. La paz internal es de verdad. As we all know, and we renewing a covenant with God helps provide the peace we seek. Y por renovar ese pacto con Dios nos ayuda buscar y hallar esa paz. God's shalom, the shalom de Dios. So what does such a covenant require? ¿Qué es lo que requiere este pacto? Well, we enter into a public covenant, es público. Para nosotros aquí en la iglesia del pacto, here at Church of the Covenant, we enter into a public covenant by individual choice, una elección, individuo. The first Sunday of October each year, el primer domingo de octubre cada año. However, the personal covenant we make with God is ours alone. Pero ese pacto personal que hacemos con Dios se pertenece a nosotros. It's ours alone to renew daily. Es para nosotros renovarlo diario. Not just annual, no solo cada año.
And to do so, it takes great courage and faith. Y para hacerlo, requiere un gran valor y fe. Just as it requires courage when making vows to your life partner. Igual como requiere mucho valor y fe cuando uno hace votos para su esposo o su esposa. We must be brave enough to think that our partner will return those same vows back to us in like manner, without rejection. Requiere algo de valor, pensar y fe, pensar que nuestro compañero, compañera, no nos va a rechazar. So we must have faith. Tenemos que tener esa fe to step into this relationship with both feet. Para entrar esta relación con los dos pies. We cannot be ambivalent. No debemos ser así ambivalentes. We must be fully committed. Tenemos que ser comprometidos completamente. Not one foot in and one foot out. No, solo con un pie adentro y un pie afuera. We must be all in. Tenemos que comprometer todo. This takes both courage and faith. Eso requiere las dos cosas, valor y fe. And finally, what does such a covenant produce? ¿Qué es lo que produce este pacto? It produces, I believe, love and trust. Para mí, produce amor y confianza. When you commit yourself to someone or something fully, cuando tú te comprometes completamente hacia alguien o algo, you are entrusting your life to them. Te entregas toda tu vida a esa persona o esa cosa. And your life is everything, right? Crees que tu vida es todo, ¿no? So in order to do this daily, entonces para hacer esto diario, some say it requires trust. Muchos dicen que requiere una confianza. I say it requires faith. Yo digo que requiere fe. And over time, y después de un tiempo, the covenant produces a great deal of that solid trust. Ese pacto automáticamente, naturalmente, produce esa confianza sólida. Eventually, it becomes difficult and, in my opinion, not necessary to distinguish between the two. Para mí no es tan importante distinguir entre los dos. The reality is simply that trust exudes from this kind of covenant. La realidad para mí es la confianza viene de esta clase de pacto. But I believe it is made even more pronounced because of the love that encircles it. Yo, para mí, creo que es más querido, más pronunciado por todo el amor que lo rodea. Love abounds there. El amor abunde ahí, within this covenant, adentro este pacto. I feel that you cannot give your love over to something that does not encompass love. How can you give your life to something that isn't love? Para mí, yo no veo que nos podemos entregarnos nuestras vidas a algo que no es amor, even emanating that love everywhere, hasta que resplandece ese amor como una luz en todas partes. Because in the end, this is a covenant of love. Al fin de todo, este pacto es un pacto de amor. Our covenant is both with our Creator. Nuestro pacto es entre nosotros y nuestro Creador. But if it includes the Creator, pero si incluye Creador, it must include creation. Tiene que incluir la creación también, right? ¿Verdad? Jesus taught us that to love God, nos enseñó Jesús para amar a Dios, includes in loving all people. Eso incluye un amor para todos. And that includes our enemies. Eso incluye hasta nuestros enemigos.
Because God is love, porque Dios es amor. You cannot say you love God and hate others. No puedes decir que amas a Dios y tienes odio en tu corazón hacia otros. These acts are one and the same. Estos hechos son lo mismo. In fact, you shouldn't ever have to say you love God. Para mí, yo creo, nunca tienes que decir que amas a Dios. Because your actions towards others tell the world whether or not you love God. Porque tus acciones propias hacia los demás nos dicen si amas a Dios. So how much do we really love God? ¿Cuánto amamos a Dios? How much do we really honor the covenant we make with our Creator each day? ¿Cuánto honramos el pacto que hemos hecho con nuestro Creador diario? Our deeds will tell the story. Nuestros hechos van a contar nuestra historia. Shalom, paz, peace. God bless you.